Dans le village serein de Jigbe, blotti au creux d'une vallée fertile où les rivières chantent des secrets ancestraux et où les palmiers se courbent comme des gardiens silencieux, la vie s'écoulait au rythme des saisons et des chants des anciens. Les habitants cultivaient la terre avec respect, partageaient des repas autour de feux crépitants et honoraient les traditions qui les liaient à la terre et aux eaux. Une coutume inviolable veillait sur Jigbe. Il était strictement prohibé de chanter ou de faire de la musique après le minuit, lorsque la lune atteignait son zénith. Ce n'était pas une simple habitude, mais un serment sacré, forgé dans les ombres d'un passé où les humains et les esprits des eaux dansaient encore ensemble. Autrefois, dans cette ère où les frontières entre le visible et l'invisible étaient fluides, vivait une jeune femme nommée Kadiatou. Kadiatou était la voix du village, célébrée pour sa beauté éthérée et son talent incomparable au balafon. Ses journées se passaient à cueillir des fruits au bord des rivières, à tisser des paniers de raffia et à soigner les troupeaux de son père. Mais le soir, sous les étoiles naissantes, elle enchantait les cœurs avec ses mélodies, faisant vibrer les cordes de son balafon comme un appel à l'âme de la terre. Son chant était un baume, un rire liquide qui apaisait les âmes fatiguées et unissait les villageois dans une harmonie joyeuse. Un soir de pleine lune, lors de la grande fête des récoltes, le village tout entier se rassembla sur la place centrale, illuminé par des torchées vacillantes. Les tambours battaient un rythme enivrant, les danses tourbillonnaient comme des feuilles emportées par le vent, et les rires fusaient plus fort que le crépitement des flammes. Kadiatou, au centre de tout, jouait de son balafon avec une ferveur divine, ses doigts dansant sur les lames de bois comme des libellules sur l'eau. La nuit s'étirait, joyeuse et interminable, et la lune grimpait haut dans le ciel velouté. Soudain, un messager essoufflé surgit de l'ombre, Kadiatou. Les anciens t'appellent d'urgence au bord de la rivière. Un pêcheur a disparu dans les eaux troubles, cria-t-il, le visage marqué par l'inquiétude. Kadiatou posa son instrument, le cœur serré. Les disparitions au bord de l'eau étaient rares, mais toujours funestes, signe d'un déséquilibre avec les esprits. Elle hésita un instant, jetant un œil à son balafon abandonné près du feu, se promettant de le reprendre plus tard. Emportée par l'urgence, elle suivit le messager vers la rive sombre, où les anciens murmuraient déjà des prières pour apaiser les courants. La recherche s'éternisa sous la lune implacable, jusqu'à ce que l'aube pointe timidement à l'horizon. Épuisée, Kadiatou rentra chez elle, oubliant dans l'euphorie résiduelle de la fête son serment solennel. Mais tandis que Jigbe s'endormait, bercé par le murmure des rivières, quelque chose s'éveilla dans les profondeurs aquatiques. Les sirimbas, ces esprits fluides des eaux nocturnes, émergèrent de leur lit vaseux. Ni alliés ni ennemis, ces entités capricieuses aimaient les échos humains, mais haïssaient les intrusions dans leur domaine silencieux, surtout quand une mélodie osait défier le voile de minuit. Leurs formes ondulantes, mi-poisson mi-brume, glissaient sans un bruit, leurs écailles irisées capturant la lueur lunaire en éclats hypnotiques. Seuls leurs yeux luminescents, comme des perles enfouies, trahissaient leur passage. En remontant le courant vers le village, ils entendirent l'écho persistant du balafon de Kadiatou, oublié près de la place, vibrant encore d'une note résiduelle sous la caresse du vent. Intrigués, ils s'approchèrent de l'instrument, leurs doigts spectraux effleurant les cordes tendues. Pour les sirimbas, la musique n'était pas un simple son. Elle portait l'essence du chanteur, son souffle vital, son esprit errant. Fascinés par cette intrusion, ils se mirent à jouer à leur tour, tordant les mélodies en harmonie discordante, infusant l'instrument d'une humidité froide et d'un appel irrésistible. Au lever du soleil, quand Kadiatou se souvint de son balafon, elle se rua vers la place, le cœur battant. À son horreur, l'instrument avait changé. Ses lames de bois étaient gonflées d'eau, certaines fendues comme par un gel soudain, et d'autres ornées de motifs étranges, comme des veines de rivière gravées dans le grain. La nouvelle de cette altération se répandit comme une traînée de poudre. Les anciens se consultèrent sous le baobab millénaire, et parmi eux trônait Tatasori, le gardien des eaux, dont la barbe blanche cascadait comme une chute. Sa voix, rauque comme le grondement d'un torrent, tonna, c'est l'œuvre des sirimbas. Ces esprits se nourrissent des échos interdits, transformant les chants en malédictions liquides. Les mélodies après minuit sont des invitations imprudentes. Elles volent l'harmonie du village et la noient dans les abysses. Une vague de frayeur submergea Jigbe. Les mères serraient leurs enfants contre elles, craignant que les rivières ne montent pour les réclamer, et les pêcheurs murmuraient des incantations en évitant les berges. Les jours suivants, des ombres troubles s'étendirent sur la vallée.
Un jeune berger, qui avait touché le balafon altéré pour en jouer un air innocent, se mit à bégayer des chants incohérents, sa voix se brisant en gargouillis aquatiques. Une vieille fileuse, enveloppée d'un pagne imprégné de l'humidité résiduelle de l'instrument, fut prise de fièvre froide, comme si les eaux des sirimbas coulaient dans ses veines. Même Kadiatou en souffrit. Sa gorge se noua, ses mélodies devinrent rauques et discordantes, comme si les esprits avaient dérobé la source de sa joie, la laissant muette et vide. Désemparée, elle se tourna vers YAY Fatim, la chamane des rivières, une femme au bracelet de coquillages qui conversait avec les courants. Par ses visions, dans la fumée des herbes sacrées, YAY Fatim dévoila, les sirimbas sont froissés par ton chant volé à la nuit. Pour rompre le sort, offre-leur des libations et jure de taire ta voix après minuit, où ils emporteront les échos de tout Djigbé dans leurs flots éternels. Kadiatou obéit sans faillir. Au crépuscule, elle marcha jusqu'à la confluence des rivières, déposant des offrandes généreuses. Du miel doré pour adoucir leurs humeurs, des feuilles de nénuphar cueillies à l'aube pour honorer leur domaine, et des perles de verre pour refléter leur éclat lunaire. Elle jura solennellement, les pieds dans l'eau fraîche, de respecter le silence de la nuit profonde. Lentement, les eaux se calmèrent, les champs reprirent leur clarté, et la vallée retrouva son souffle harmonieux. Mais les habitants de Djigbé n'oublièrent jamais cette épreuve. Depuis lors, ni dans le village ni dans les hameaux voisins, on n'ose plus entonner une note après minuit. Ce n'était pas une simple superstition, mais un pacte vital, rappelant la danse délicate entre les voix humaines et les murmures invisibles des eaux. Ainsi, quand la lune culmine, les gens de Djigbé veillent à terre leurs instruments, protégeant leur mélodie des appétits des sirimbas. Merci d'avoir plongé dans ce conte africain envoûtant, inspiré des traditions ouest-africaines. Si cette histoire de mélodie interdite vous a captivé, n'oubliez pas de liker la vidéo, de vous abonner pour plus de récits mystiques, et de partager en commentaire votre propre superstition préférée, et d'où vous nous regardez, pour qu'on vous salue dans la prochaine. À bientôt pour d'autres légendes qui font vibrer l'âme.